Mu kiganiro n'abanyamakuru omurembo rwa Hoima Engineer John Dasimwe uri omuhwezi wa chairman w'ekibiina kyarwanyisiriza ahabwa burenje rw'izoba hatire ngu omu Uganda emyete kurenga obucweka kinana buri 10 tabari kukora ebintu ebari kushohezaho emishoro ekiri kwereka ngu abantu aba tubejumbire omyoga myingi ekinde cyari kugira ngo nekyetengwa kuhindurwamo sazali ba mu family zogamba nti bikimuwe kiri ate tukope kuba historicals tukope ku General Museveni nga cyali mu bubuka yali abehaving atya abasajja bali myaka mitonga 2 muguni na Zimbabwe nga zibamanyi Mozambique zibamanyi nga babongo kati fe myaka jaffe gito tujikozesa kwewana ngo tuli bato tuchaina figa tunyirira tuine bere tuine faces zinjira no ahanshonga yentunguka nagira ngu obusinge oburi mu Uganda obwa hati no musinge muhango gwemerimo kutambura kurungi hamwe n'entunguka kana shobora ngu program za government nkebyoga otireho na parish development model neza buri omwe kubasa kugita itafari ahantunguka ya Uganda kati fe muloza fa abasoma nyo ndina masazi nganya muloza kati nze muze yanzirwaza no to following his excellency because bitu byayigiriza biyambo muntu wa wansi nze mumbuze nze ntambula mu byaro nosanga omuntu nga mukyala mukadde agamba nafuna milioni emu nenkola kino nakale ndambuza ko ndabe ebintu byo nandako olabe yembizi nakigula kwenti kinachiko nawo nokwataka milioni 2 nozimulekera ngoli musanyufu kwanga muzeyi yamuterako entandikwa Ngokuturi omubwire w'akaruru Engineer John Dasimwe nashaba abantu kuwakira kandi bakashogeka ekibiina kyarwanyisiriza kandi agizire ngu tikikire omuntu wena kugenda rukubiba enjiri y'obwangane hamwe n'emihondano omubwire obuturimo bw'akaruru njagala kuyita buli muntu yenna yagala Jonani aje fonderale Hoima City kati kino nkigamba nga chairman wa City we Hoima kubanga bambuza chairman waffe chairman nze ndi governor wa Hoima City era mbakubiriza tujja kwanga tukola celebration wanuffe tugenda kwebaza era nze mwa abanamba memorandum nti ngambe muzeyi nze sigenda kubanja muzeyi ebyo mubyerabire amakuru aga gashakwa gadasaba